Miren, gente, hoy no andamos en otro río. Ustedes van a ir solo para los ríos Aníbal, pero andamos en otro río. Este es otro río, no es el mismo. ¿No ven ustedes que este es más grande? Sí, más grande, Pero vale bien, más ancho, más ancho. más afluyente de agua. Más duro. No, más duro el paso, pues porque está muy complicado, muchos árboles, muchas lianas, muchos montes.